Сергеев Иван Семенович 1932 сыллаахха төрөөбүтэ. Табаһыт дьиэ кэргэнэ Сергеевтар. Өлөөн улууһун Дьэриҥдэ нэһилиэгин биир бастыҥ үлэлээх, биллиилээх табаһытынан Бочуот знага, Үлэ Кыһыл Знамятын орденнарын уонна элбэх мэдээллэрин кавалера Сергеев Иван Семенович буолар. Кини бэрт эдэр сааһыттан табаһыт уустук, ыарахан идэтигэр эриллэн-мускуллан улааппыта. Иван Сергеев эдэр оҕо сааһыттан Аҕа дойду Улуу сэриитин саҕана таба иитиитигэр колхознай производствоҕа баай опыттаах, кэлин таба иитиитигэр Гаганович Бачыым Мэхээлэ аат иҥэриллибит, оройуон аатырбыт табаһыт биригэдьиир Николаев Михаил Кириллович ыччат наставнига коммунист биригэдьиир Игнатьев Кирилл Афанасьевич курдук баай опыттаах биригэдьиирдэр салалталарынан табаһыт мындыр идэтигэр үөрэммитэ. Кинилэр үтүө холобурдарын уонна опыттарын иҥэриммитэ. Ити курдук Иван табаһыттыы сырыттаҕына 1904 сылга оройуон салалтатынан колхозтар аайыттан Верхоянскайга ферма сэбиэдиссэйдэрин биригэдьиирдэрин биир сыллаах үөрэх куурустарыгар үөрэнэр чиэскэ тиксибитэ. Иваны аналлаах идэни ылбыт киһини ити сыл таба иитэр ыстаадаҕа биригэдьииринэн анаабыттара. Ити үлэлии сылдьан бэйэтиттэн бэрт кыраннан балыс, сытыы-хотуу сүүрбэлээх кыыһы Маарыйаны таба көрсөн таптал кыымын саҕан сүрэхтэринэн сөбүлэһэн олохторун холбоон 1954 сыл эдэр ыал буолар чиэскэ тиксибиттэрэ. Ыал буолан, оҕо-уруу төрөтөн, дьоһун-мааны көс ыал бастыҥнара буолбуттара. Уон оҕоломмуттарыттан сэттэ оҕолоро улаатан, үлэһит буолан үлэ араас салааларыгар бэйэлэрин төрөөбүт нэһилиэктэригэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Кини кэргэнэ Мария кэргэнин өйөөн, көс ыал ийэтэ буоларынан, кыра оҕолорунаан көсүһэ сылдьан дьиэ үлэтин да быһыытынан табаһыттарга амарах үтүө сыһыанынан, сүбэтинэн-аматынан улахан убаастабылы ылбыта. Колхуоска биригээдэ биир бастыҥ үлэлээх ыстаада аатын сүкпүтэ. Кэлин холкуостары совхозтарга кубулутан тэриллиигэ Иван Сергеев салайар биригээдэтэ күн-дьыл уларыйыыларыттан тутулуга суох үрдүк производственнай көрдүүлүүлэри ситиспитэ. Ол курдук 1963 сылларга улахан табаны тоҕуонаҕа сыалай 8% тугуту тыыннаахтыы ылыыны, 91 сыалай 3% ылары ситиспитэ. Кэлин Өлөөн совхоз дирекцията совхоз отделениеларыгар уотуу, нагул ыстаадаларын тэрийбитэ. Онно Дьэлиҥдэ отделениетыгар Сергеев хас да сыл үлэлиир. Кини 1970-72 сылларга госсакупка уотууга аналлаах ыстаада үөрүн араас ыстаадалартан ыарыһах, ырыган, кытарах, кырдьаҕас, бараак табалары хомуйан комбикорманан туһанан эбии аһатан сөптөөх маршруту табан туһанан государствоҕа туттарыллар эт үрдүк хаачыстыбалаах уойуулаах буолуутун ситиһэр. Ити курдук үлэлээн кини салайар биригээдэтэ 1972 сыл түмүгүнэн биригээдэ государствоҕа 1275 табаны эбии аһатан 96 ыала 2% үрдүкү уонна орто уойуулааҕынан тыыннаах ыйааһынынан эти туттарар. Ити курдук кини биригээдэтэ Өлөөн сопхуос 280 336 сокуобайдаах дохуоту киллэрбитэ. Ити оччотооҕу кээмэйинэн элбэх үп-харчы этэ. Сергеев Иван Семенович 1970 сыллаахха Бочуот знага орденынан наҕараадаламмыта. Кини биригээдэтэ сылтан сыл ахсын совхоз табаны иитэр ыстаадатыгар үрдүк көрдөрүүлэри ситиһэрэ. 1985 сыллаахха Сергеев Уйбаан Сэмэнэбис салайар табаны иитэр биригээдэтэ оройуоҥҥа, республикаҕа үрдүк көрдөрүүнү ситиспитэ, улахан табаны 99 ыалай 7% тугутутуннаахтыы иитиини 88% 7 ыалай ситиспитэ. 1986 сыл таба иитиитигэр үрдүк производственнай көрдөрүүлэрин иһин Үлэ Кыһыл Знамятын орденынан наҕараадаламмыта. Сергеевтэр улахан кыыстара Сергеева Мария. Сергеевтэр улахан бастакы уоллара Сергеев Михаил, иккис уоллара Сергеев Прокопий, үһүс уоллара Сергеев Юрий, иккис улахан кыыстара Сергеева Василиса, үһүс уоллара Сергеев Ариан, үһүс кыыстара Сергеев Прасковья. Иван Сергеевы таба иитиитинэн үлэтин үрдүк ситиһиилэригэр кынаттаабыт киһинэн кини тапталлаах кэргэнэ Мария Николаевна буолар. Мария Николаевна эдэр сааһыттан тыйыс усулуобуйалаах уорааннаах тымныыга кылгас буолан баран түүннэри-күнүстэри киирбэт күннээх итиигэ куйааска ардыгар киһи тыынын кыайан ылбат кумаардаах бырдахтаах кылгас сайына сааскы күһүҥҥү үскүөннээх силлиэлээх ардахтаах кэмнэргэ көс ыал таба иитиитигэр көсүһэр үлэтин ыарахаттарын этинэн-хаанынан билбит киһи быһыытынан дьиэ кэргэттэрин биригээдэтин дьонун табаһыттары мэлдьи сылаас ыраас балаакка ураһа дьиэтигэр итии минньигэс аһынан сылааһы тоҥууну аһардар амарах санаанан эдэр табаһыттарга таҥас тигээччи, абырахтааччы, дьон санаатын түмээччи, үөрдээччи, дьиэ чуум үлэһитэ Мария Николаевна буолара. Кини кэргэн Иван Семенович сааһын ортолуу сылдьан 55 сааһыгар олохтон туораабыта. Билигин Мария Николаевна төһө да аҕуонтан тахса хаары уулларбытын иһин, тыыл, үлэ бэтэрээнэ сүрэҕин баҕатынан күн бүгүнүгэр диэри табатыттан арахсыбакка.